Tazgilt-agi n wass-agi ad tili ɣef yiwet n tedyant i yesɛan azal meqqer deg umezruy n Yimaziɣen atrar, tagi ayen imu qqaren imazrayen, les historiens, la crise berbériste de 49, neɣ tazɣent tamesmaziɣt n 49. Llan daɣen wigad i s-iqqaren la crise berbère de 49, neɣ tazɣent tamaziɣt n 49. Llan wigad i s-iqqaren la crise anti-berbère de 49, neɣ tazɣent mgal tamaziɣt n 49. Wigad i yettwassnen ttarun aṭas s tuget ɣef umezruy n umussu aɣelnaw azzayri neɣ le mouvement national algérien am Muḥemmed Ḥarbi akked Benjamin Stora, ma d-adren tamsalt-agi neɣ tadyant-agi, d aɛeddi kan i ttɛeddin fell-as. Axaṭer, akka i teẓram, amezruy, ma yella mačči d kečč i t-yuran, wiyaḍ mačči d ayen ad d-ḥkun, ssekcamen-d dima ayen mu neqqar s tefransist l'idéologie neɣ tasnakta. Ihi, llan wigad-nneɣ, irgazen-nneɣ, tlawin, i yuran ɣef tedyant-agi, ladɣa llan sin. Llan sin, ad ten-id-adreɣ, sexdem aṭas idlisen-nsen, yiwen d yiwen umeɣnas ameqqran i yettidiren dagi di Kanada, wagi d Ɛmer Werdan, i d-yuran deg useggas n 86 yiwet n tezrawt tasdawant, neɣ étude universitaire, i yuɣalen d adlis umi isemma imiren, ad t-id-iniɣ, isem-is La question berbère dans le mouvement national algérien, i d-yeffɣen dagi di Kanada, lameɛna yettwazreg di Lezzayer deg useggas n 93. Daɣen deg useggasen-agi ineggura, yawed-as asizreg dagi di Kanada, yeffeɣ-d s yisem-agi, akka tettwalim, Les Berbères et l'arabo-islamisme en Algérie. Daɣen, melmi kan, wwḍeɣ aseggas, Maître Ali Yeḥya Ɛebdennur yessufeɣ-d yiwen daɣen n udlis, isem-is La crise berbère de 1949, portrait de deux militants, Wali Benay et Amar Ait Ould Ḥmuda, quelle identité pour l'Algérie? Ihi nekkini ugmeɣ-d i tezgilt-agi, ama seg idlisen-agi yuran sin-agi n Leqbayel, sin-agi Imaziɣen, wala d wigad i yuran wiyaḍ i ur d-ḥkan ara s telqay ɣef tedyant-agi, la crise berbériste de 49. D acu i d-yeḍran? D ṣṣeḥ. Yeḍra-d wayen i d-yeḍran di 49, lameɛna, bac ad nefhem d acu i d-yeḍran di 49, tazɣent-agi, la crise-agi, tcudd iẓuran-is alamma d iseggasen 20 d 30. Daɣenni, teǧǧa-d later qerḥen aṭas, aṭas deg iseggasen i d-yernan alamma d 56, anda i d-tella tmenɣiwt n wigad i yellan sdeffir n tezɣent-agi, ladɣa ismawen-agi i d-yenna Maître Ali Yeḥya deg udlis-agi-ines, Ɛmer Uld Ḥmuda akked Bennay Waɛli, daɣenni akked wiyaḍ, Ɛmer Imac d wiyaḍ. Donc, ad d-uɣaleɣ ɣur-sen s telqay. Ihi, bac ad nẓer amek i d-teḍra tedyant-agi, la crise berbériste, d ulaqrar ad nruḥ s amezruy. Ad nruḥ ar iseggasen 20, 60, ladɣa aseggas n 1926, anda tlul-d yiwet n tiddukla tasertant, une association politique, imir nezmer ad d-tiniḍ un parti politique, parce que, axaṭer tamhersa, les colons français, ur k-ttaǧǧan ara tranquille. Ihi, ufan-d lɛefsa-agi, l'association, isem-nnes l'ENA, l'Étoile nord-africaine, neɣ Itri n Tefriqt Ugafa. Anwa i yellan deffir-s? Ṭṭaqa d Iqbayliyen, d ixeddamen i llan xeddmen di Paris, snulfan-d tiddukla-agi, l'ENA, akked wiyaḍ, kra daɣen ixeddamen i d-yusan si temnaḍin nniḍen n Lezzayer, ladɣa si Tlemsan, si Wehran, am Messali Ḥaǧ akked Ḥaǧ Ɛli Ɛebdelqader. Maca, wigad i tt-id-sbedden, akka i d-nniɣ, ṭṭaqa-nsen d Leqbayel, ma zemreɣ ad d-adreɣ kra n wusmawen, yella Ṣaleḥ Bucafa, yella daɣen Imac Ɛmer, yella Muḥemmed Ǧeffal, yella Si Ǧilali Muḥend Saɛid, yella Belqasem Reǧǧal, yella Aḥmed Belɣul, u aṭas, aṭas d wiyaḍ, Yeḥyawi ɣer taggara. Ihi, wigad-agi mi d-sbedden tidukla-yagi n l'ENA, l'Étoile Nord-Africaine, ilaq ad nẓer ayen akka d Leqbayel. Annect-agi icudd s amezruy n wunnig, neɣ l'histoire de l'immigration ɣer Fransa. Ilaq ur neḥṣut belli asmi i d-teḍra tnekra n Lmeqrani n 1871 di tmurt n Leqbayel mgal Fransa, aṭas i tdipurti neɣ Iṛumyen wwin Leqbayel aṭas n temnaḍin n umaḍal-agi, am Surya, am Calédonie, daɣen laẓ i d-teǧǧa temsalt-agi di tmurt n Leqbayel, lḥif i d-teǧǧa, teǧǧa Leqbayel ad ttruḥun s yiman-nsen ar Fransa, ad ttinigen i wakken ad ḥerren axwiz-nsen, aɣrum-nsen. Ihi, l'immigration tebda-d à partir de 1871. Maca, amur ameqqran n iɣriben bdan ad ttruḥun ar Fransa imi d-iḍal kan lqern n wis 20, 1900, début de 1900. Acku ayen akka, aṭas n Leqbayel i yettruḥun ar dinna, tella ssebba nniḍen. Ssebba-agi nniḍen, ad wen-tt-id-iniɣ s yiwet n tezrawt n doctorat i texdem ussan-agi, mačči aṭas aya, di meɣres 2014, i yexdem yiwen umnadi, qqaren-as Stéphane Kronenberg, di tesdawit Sophia Antipolis di Nice. Tazrawt-agi isemma-yas Des temps de paix aux temps de guerre, les parcours de travailleurs étrangers de l'Est et du Sud-Est de la France, de 1871 à 1918. Exactement, amek i bdan ad ttidiren Leqbayel. Acu i d-yura? Yura-d d ayen i yuran iɣmisen n yimiren, xaṭer yexdem d anadi i yexdem. Yufa-d belli, yejbed-d yiwen akkenni i yuran imiren, annect-agi ad ɣreɣ akka tura. Yenna-d: les industriels marseillais ont provoqué une concurrence à la main-d'œuvre italienne en faisant venir des Arabes d'Algérie, notamment les Kabyles. Muqel amek i cudden s Aɛraben. Waki, ur d-yusi ara kan akkaki. Donc, notamment des Kabyles qu'ils occupent dans leurs usines, on compte à l'heure actuelle, imiren, 1907, akkenni, 2000 Arabes, sous-entendu Kabyles, environ à Marseille. Daɣen, plus loin, yura, mačči d netta i yuran, yawed-d acu yuran iɣmisen imiren. En 1907, les grévistes répétés dans le secteur de l'huilerie, auxquels participent désormais les Italiens, amènent le patronat marseillais, et j'insiste sur le mot patronat marseillais, à rechercher au-delà de la Méditerranée une main-d'œuvre plus docile, sans qualification particulière. En 1910, alors que l'agitation sociale s'amplifie et gagne notamment les raffineries de sucre, celles-ci pourront recommencer à fonctionner avec des équipes composées en partie par des non-grévistes, mais en grande partie par les travailleurs kabyles. Ihi, d imalmen n tkebbaniyin, c'est le patronat français i iḥettmen ɣef udabu n Fransa n yimiren, aux autorités françaises, i kun asen-d-awin akkin i lebḥer, si tmurt n Leqbayel ladɣa, ixeddamen ay remplacin neɣ ay ṭṭfen imukan n Iṭelyaniyen i zgan cetkayen, xeddmen les grèves. Donc, ufan belli Leqbayel d ixeddamen, ur ttsuɣun ara, xeddmen lxedma lɛali, donc pourquoi ne pas faire appel à eux? Et c'est à partir de là, en 1906, i bdan l'immigration en masse n Leqbayel, ttruḥun-d ar da. Nefka quelques chiffres kan. Muqlet mliḥ. En 1914, non, smeḥt-iyi, en 1914, on compte déjà 13 000 Algériens en France, dont plus de 10 000 sont originaires de Kabylie. Ugar n 90% d Leqbayel i iruḥen. Ihi, ayen akka i d-ḥkiɣ akk annect-agi, bac ad teẓrem belli gar Leqbayel-agi i iruḥen ɣer Fransa, xeddmen di lluzinat, Clermont-Ferrand, Michelin, xeddmen di lluzinat n Citroën, Renault, Peugeot, Métro de Paris, mačči, neɣ teẓram, Sliman Azem, Ccix Lḥesnawi, ɣennan ɣef annect-agi. Ihi, kecmen dinna di syndicalisme. Tebda-d la formation, asilleɣ asertan-nsen, la formation politique tebda-d. Kecmen, ṭṭaqa deg-sen kecmen deg ukabar le PCF, le Parti communiste français, neɣ akabar asduklan afransi. Imiren, le PCF, il était un peu doux avec l'immigration, contrairement à wiyaḍ, ihi bdan ad kecmen ar lparti-yaki, u dinna lemden aṭas le syndicalisme, lemden aṭas tasertit, u bdan, donc, usan-asen-d yiwet n tekti ad sbedden yiwet n tidukla tasertant, neɣ une association politique mu semman l'ENA, l'Étoile Nord-Africaine, neɣ Itri n Tefriqt Ugafa. Ad ḥebseɣ kan daki deg uḥric-agi amezwaru. Ihi, ttiɛad, ad nruḥ s aḥric wis sin i d-iteddun ɣef ddemma n tezɣent-agi mgal tamaziɣt neɣ la crise anti-berbère. Ihi, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen deg uḥric wis sin. Tanemmirt-nwen.